Gece öksürüğü özellikle astım başta olmak üzere pek çok durumda ortaya çıkabilir. Astımda hava yolları gece daralır ve öksürüğü tetikler. Bunun yanı sıra postnazal akıntı, geniz akıntısı dediğimiz durum özellikle sinüzit ve alerji ile birlikte ve bunun yanı sıra reflü, mide asit içeriğinin yemek borusuna kaçması da özellikle gece öksürüğünü tetikleyebilir. Bütün bunların yanı sıra enfeksiyonlar, zatüre ve tüberküloz başta olmak üzere, koa, üst solunum yolu enfeksiyonları ve kalp yetmezliği de gece öksürüğüne neden olabilir. Eğer 3 haftayı geçen öksürüğünüz varsa, bunun yanı sıra kanlı balgam öksürüğe eşlik ediyorsa ve nefes darlığı ve göğüs ağrısı gibi çeşitli yakınmalarla birlikte ise, gece uyandıracak derecede şiddetli ise mutlaka doktora başvurulmalı.